c'est trop près. Donc le texte n'est pas de moi, mais il est de Sylvie. Ça s'appelle Métro Champs-Élysées. Entre George V et Franklin Roosevelt, sur ce tronçon champs-élyséen de la ligne 1, où l'été, les touristes font masse, elle est assise sur un strapontin lorsque j'entre dans la rame. Femme voilée, et plus que cela. Habillée de telle manière que seules ses mains et l'ovale strict du visage sont à nu. Toujours, je suis sensible aux femmes portant foulard dans le métro, vieilles ou jeunes, françaises ou touristes moyen-orientales, ou pakistanaises, ou que sais-je. Elles me rendent femme, si jamais je l'oubliais. Son visage m'attire par la détermination de ses traits. Grands yeux noirs, nez fort, lèvres pleines, sur un ovale parfait. Aucun relâchement des chairs, de cet amollissement si fréquent chez les femmes méditerranéennes, moi comprise. Belle femme autour de la quarantaine et de son visage émane une tristesse insondable. Cet adjectif, insondable, n'est pas de ceux que j'utilise, d'ordinaire et pourtant. Tristesse insondable et intelligence, pensais-je. Un voile gris semble brouiller son regard et la tenir à distance de la trivialité qui l'entoure. Rame d'un métro parisien bruyant et surchargé, un vendredi matin d'été. Odeur des corps transpirants. Excitation touristique. Ces grappes d'étrangers qui ne savent ni se placer dans le wagon, ni dégager les portes. Je la regarde, moi debout dans le wagon, elle assise sur le strapontin. Je détaille son chemisier blanc aux longues manches brodées sur la poitrine. Sa large jupe bleue marine tombant sur le sol. Son petit sac à main posé dans son giron. Les tissus sont épais. C'est une étrangère, pensais-je. Mais la plupart du temps, les touristes musulmanes se déplacent à plusieurs, femmes et enfants, et toujours accompagnés d'au moins un type. Elle aussi me regarde, ou du moins, comme son regard reste baissé, qu'elle devrait pour me dévisager se lever vers moi, puisque je suis en surplomb, elle fixe droit devant, à hauteur de cette jupe courte en jean, qui est mon uniforme depuis 2 étés, alors que j'ai passé la cinquantaine. Elle est à la hauteur de mes jambes dénudées. Je sens son regard qui se veut impassible, passer sur ma peau nue, descendre le long de mes mollets et observer mes pieds nus aussi, dans leurs sandales de cuir. Pieds nus et ongles vernis, d'un haut rangé de la marque Yves Saint Laurent que j'adore depuis un certain temps. Oui, elle regarde mes ongles de pieds vernis, et son regard insondable et triste sur mes ongles vernis persiste, durant 2 stations. Et moi, qui longtemps n'ai jamais su interpréter les gestes et les regards, comme si seuls les mots prononcés pouvaient parler, comme si le sens se tenait seulement dans le langage rationnel, je sais que quelque chose a lieu. Personne ne pourrait le deviner, en dehors de nous deux. C'est de l'invisible. Alors se produit un geste infime, mais pourtant volontaire, j'en suis persuadée. Lentement, dessous le tissu de la jupe, apparaît la pointe de son pied gauche, glissant sur le sol. Et je découvre que, nue, dans des sandalettes plates, ses doigts de pied sont soigneusement vernis d'un orangé quasi similaire au mien. Donc, ce matin, je suis dans cela, qui n'est pas là ce soir parce qu'il y avait toutes les sorties littéraires et que voilà. Et maintenant, il y a Marie-Paul qui va nous lire la suite. Bonsoir. On est une femme, on croise un homme comme une destinée. Une terre étrangère avec l'océan tout autour qui fait comme un anneau. Dans la nuit s'allume une nouvelle étoile, on découvre un autre langage, pas à pas, on apprend cet univers nouveau. On plonge dans ces mondes, ces mouvements, ces formes, qui libèrent au vent des notes si particulières, des sonorités uniques. La musique caresse et séduit.
On la sent, on l'inspire, on la boit, on l'absorbe. La partition en votant semble sincère. Un fil rouge déchiffre des sillons verts, bleus, mauves. Lui, il fait chanter les blanches et les noires. Des cabales aussi, que l'on ne peut pas voir, des artifices que l'on ne sait pas lire, des méandres profonds et des angles aigus qui brouillent les pistes et les lignes. On apprend l'amour à nouveau. On pense jusqu'au frisson que ce cœur pourrait bien s'arrêter de battre. On imagine la mort avec son masque de salope sous des paupières aveugles et sa poigne brutale qui sévit, qui serre ce cœur-là bien trop fort. Soudain, la peur empoigne. L'odeur des cendres descend jusqu'au fond de la gorge, la marée tout entière remonte au bord des lèvres, avec la mémoire des nuits blanches à vomir. Alors on pose la main sur sa poitrine, là où frappe le cœur, là où l'amour se terre, et la tendresse redouble, jaillit des yeux, foussue entre les doigts. On aspire à la peau nue, et crue, au plaisir qui griffe la chair, à la main qui saisit les cheveux pour faire ployer la nuque, au désir qui cambre les reins, à la violence, à la douceur, à la bonté, au reflet blond de la lumière entre les branches. Le sang pulse, tout paraît beau, et vous plaque sur la face un sourire, idiot peut-être, mais d'évidence. Confiant, on donne, s'abandonne. Bercé par le chant des sirènes, on brasse en profondeur. On nage entre deux eaux. On mouille dans la paume de ses mains, entre ses doigts, sur sa cuisse, son sexe, sa bouche. On y boit, on y coule, on s'y noie. On connaît l'amour, à nouveau. On voulait la chaleur de sa main adorable et amie pour tracer côte à côte sur la route des Indes aux Amériques, sur le chemin des vignes, sur la terre des aïeux. On voulait marcher la tête haute et nue dans les bois bordés de fougères, de chardons et d'épines. On rêvait de s'éveiller dans la clairière, sous le grand chêne, au milieu des pervenches, les doigts entrelacés, en paix. On rêvait d'être en paix. On chantait l'amour à nouveau. Rêve des écorchés, haute traînée des toiles filantes. Un jour, la foudre frappe et vous anéantit. On doute, on s'illusionne encore un petit peu. L'aveuglement dans ses grandes largeurs fait croire à une farce. Il n'en est rien. Trahison impensable et mensonge inouï. Celui qu'on aime tant, celui qui portait l'étoile du petit prince sur son dos tatoué, est un déserteur. Au chant des ondes et des sirènes, cascade froide. On voulait caresser la lumière, les petits et les grands bonheurs ont fini à terre, à genoux, vaincus, sur le champ de bataille. Bafoués, écorchés dans la chair et le cœur, on a le corps troué jusque dans la poitrine, les yeux cernés, crevés, les ailes brûlées, et les mains dans la vase. Au lac des ombres, lac des naufrages, cascade froide. Tu es rempli de larmes. Tu débordes et tu noies les amours mortes. On est inondé. La nausée remonte blafarde au bord des lèvres et on recrache. On recrache, une à une, les étoiles éteintes.